sekolah sahabat, saha maita tu persejaran di kuartal tolu 2010 sia. Aka name meton marhobas tu aka namar haurangan. Di Sadarion Selasa 2 Juli 2010 sia. Di enet sada judul na di suraton ni si Jonathan Dupi aka parhobas ni tanon. Marhite natar surat di Bibel. Porlak Eden na tinoppan debata tu si Adam doho tu si Hawa. Imasada inganan na gok hamuraon. Dijadiho tu aka na tinoppana asa marpinopari tarlumobi asa dialason jolmai. Ulano perjulu di lehon tu si Adam ima babain goar ni asas pahapahanan rodi pidong namartonga langit molo tajahai di Sada Musa 2 ayat 10 sia. Dungi di lehon muse tu ibana ulau na asing. Dungi di pasu-pasu debatama na sida. Ninna debatama tu na sida. Marpinopari mahamu asa sopar hamu. Jala guhiamu sandok tanoon. Jala patuduk hamu. Jala rajai hamu. Deke akana di laut. Dohot akap pidong. Namar tonga-tonga langit. Rodi sude binatang. Akana manjihir di atas tanoon. Molo tajahai di Sada Musa sada ayat 20 lalu. Pareta tu si Adam dohot tu si Hawa pabotohon ia tanoon asa di pasaha tu pinoparna. Songsongoni tu pinoparna muse. Songon sakap sian mulana tu portibion. Tano di topa debata nagabe haroroan ni parngoluan. Hadingganon jala haulion tu ganuk jolmai. Si Adam do si Hawa mandapot ulau nabulun nalaho mangaramoti. Gok di Jehovah do tanoon. Pasalmen 20 sada ayat sada. Jala di jodoh hita asa gabe makobasi tu saluhut na pinasa ni debata tu hita. Jala tabahen ma panepulion di bagasan tano nagok dosaon. Di paapeo do tu hita nagabe parhubasi ni sada ulaun nobalga. Oman na totong nagabe tatarengoti doho suku-suku di hita. Tabuat tu pamikirota. Ahado lapatan ni gabe parhubas di portibi namar dosa nungaino. Jala ahado na tarida siat ulau ni di bagasan ngolu siganupari. Oma na totong na tabuan di pamikirota. Asa tetap kita parhubas di debata. Songonima persejaran sekolah sabata di bagasa sadarion horasma di hita salutna.